Des standards de jazz oubliés, joués avec trois fois rien, Vincent, Charlie et Patou, les Bernard Lamour, un trio aux instruments d'imitation. Ici, pas de contrebasse, mais une contrebassine. C'est une poubelle renversée. Bon, là, je l'ai peinte en or pour faire un peu luxe. Percée en son centre, rejoint à un manche à balai. Bon, un manche à balai de luxe, là, mais c'est un manche à balai, ça marche très bien. Hein. Quelque chose de ménager. Et ça, c'est une corde à linge, tout simplement. Je joue aussi de la contrebasse, mais c'est beaucoup plus amusant de jouer avec ça. Charlie, son fils, a lui délaissé sa batterie pour ce caronne. Si on prend des balais de jazz, on peut imiter une batterie assez facilement en fait. Et ça donne un son très pur, très riche, avec pas grand chose, avec une caisse en bois. Il n'y a pas besoin de gros moyens pour faire de belles musiques. Un petit instrument avec beaucoup de cœur peut donner beaucoup plus qu'un gros instrument avec la froideur de la régularité du conservatoire et des choses qu'on connaît habituellement. Seul véritable instrument, cette vieille guitare précise l'harmonie du groupe. Mais Bernard Lamour n'en finit pas de détourner les objets. Un mégaphone, un bout de papier froissé, pour un effet 78 tours assuré. On est le plus petit quartet du monde, compte tenu qu'il y a ces deux voix exercées par Patou, et une troisième voix qui peut être la flûte ou le saxophone. Donc du coup, on est même un quintet, le plus petit quintet du monde. Ça fait notre originalité. Nat King Cole, Fats Waller, après des reprises en anglais, les compositions françaises du trio Bernard Lamour sont en cours d'écriture.